Yedelele zehle ihlathi kasohle kuthindwe amakhala ngasonyile njengomthakathi. Nansi ingubo yentandane iphume ebaylabalabela amanhliziyo sigodole. Izifo nezinsizwa ezimanangananga inkulu indaba inhlekelele ngasemhleni. Ibone nabo Miss SE Mohammed intokazi yomdeho lesehawiki babaza umphoso wenkuzi yakithi enosisi. Uthe ihlabe yajikijela indaba yonwa ngamavukana phose uyigwaqaza izisizwa zihla phansi ngovukane balandula inhliziyo. Bathi iphile ngabacosha zinkukuma bonkolo kwazamazama umhlaba wonke ukhaleni lozungeza lwezi umhlaba umdidi imanyana. Awusukuleke dokushana amakhosi efunda zendawo kabadike kwanalela undove inkosi laseZimbabwe wathi ngiyayiqotha inkosi yasePhakameni. Sangoma siyabona ngamyeko nangazinyongo sibona ngamsebenzi. Sivumise zimtoti izimo sasesizulwini ke kwacasizeni inhliziyo kwaba kuba baphisholo. Bathi ababuyise bovinyonga bathi sangoma nyango hlobo olungejathi mandawane. Esiyeke selutho saphendulela bamhlophe bathi shembe indlela bathi shembe ziwe imvuma vumane evumele izihlahla zemnweba zayinweba zankakanya izulu singesona esasezulwini. Sazuziswe ngoba ekhaya kusezweni wathula wangasho lutho. Ngoba ilanga likephila nombayethe funa liwukhethe ngemsekhoco njengomabhungane othathaweni njengogobile emqolweni nanjengamaphekula emsinsini wamasimayedwa njengelanga emini wamanganyakaza phaqa njengenyanga ebusuku ejabhisa bejabula ipisi sithi bushonele ubunazaretha buzoba mtshingo kwethu obani wehlule ukusifanisa kwazo afana nenkanyezi zomdibo omthala ngoba idonsa amasuku ephuma yathi chapasha mina leli ukukhanya kwakwaleli zini inkudlu nkudlu yathi khula thingo lobathi yakhula thingo lenkosazana kahle kawukhethi Labo sasiwagadlile mtofatofo amakhanda banamagama nje kusasizowena lapho uSawudi. Sawulazela abantu ngonyazi into bengathandi nokuyifakaza ngoba ifakaza izihlele sihayi senkondlo evunywe zihlahla notshani umkhathi wayilalela ngenkulu inhlababo jijela umhlaba ngengcwele esiwasothi sisayithokozela abasemolweni mahlala amazozwane njengebemukayo besaba izulu edume phezu kwamathaba etulu. Labanyana abachachamba banenhlahla beneshobolo bedlula icephu sebenyukubele njengomncithi enhlanofundo mkhonto eqomuqaza aqaleka cishe sabhokozeka zimile njengamabunga bantu abangakaseme esitholiseleni ngoma funa unundwengede hlaba mkhosi efekse ngedlukulu esemanzini uyikhombe enqazivele ekhombe ephalamende njengophakimpi. Yo vele ziki yaseleke zakala basemzini ndoda ngendaba bamze bambona bammonyozele umthando wemanxiwa njengenyimbu yabathwa lubuzwe intaba zasentabazwe mabambamlomo nishesheleni namangala ningakamboni uthushuka oqhamuke futhi ngesikhala sentaba kwazawabhota kwasitimela semakungemthole ulenteleza nganqola ebhekolakeni Eyawuloba umlando nawe vuzana umncinyane ngomoya ushaya boduyiswa ngamakhosi intende yasinda hlale yavuma inkosi yakadala iyavumana ngamadolo ukuthi unyazi uthixo khosi oqiniso sinyazwe ngamakhosi senabisa amakhosi engamlibe intando yohlanza wena beyawakhoza kwakwanabena sophindweni uma fika echuchuma kwelasedlangubo ubizwe emuva ejudiya umkhwezelo ekhonisa umunga zibaswe nyangezulu umholwa ongakomo yakuthengwa uholwe ngomasheshe ngena amavulandela asezulwini lakudakela khahleleke ekhetho kudla udondolozela ngomngcwele njengoyihlo leyihlo omkhulu sembatha ntaba zaseshowe samhlophe njengongqoqwane eqatha lokuyiqeda inkwakwa inkoto ikashowe uthingo amanye afunda alumela sebejile nakwaphimisa abanephango ngawamadoda asemhlabeni khona likaximbe emanxiweni Bayihlafuna abathethe esikuyigwince cemezela. Khona likathuse egenyezini. Bayihlafuna abathethe esikuyigwince cemezela. Khona lamampondo nomhlathi. Bayihlafuna abathethe esikuyigwince cemezela. Umgezo shamba inkosi kwampukane. Yasukuma isilula njengethula umhlahlamba uma lwendima seyikhathule sigxumbusa mthombo isale siqhumela sandla siyahlala siyazalela emakhosini uyafeza amakhosi Ngiyasobukana yasemaqadini athi ambona uThixo odlala umsebenzi akhohle zinkantolo ifa leyichuse mhlanzi useqede amakhosi wabhabhadisa nje sebeyawutholana ogama abalibizwa emva kwamanxele esephalamende njengembuzisa sidume sisuke ngofifi etoloza sondini ndaba yosukuna namhlanje sadliwa umthobisi ofundiswe nongekene umasipha uguqa owaphindele okhumbule futhi kwaceza othe kufika waholobhoma wankatha sasihonda isikhwebezi sathi sikhephukhephu asabi siyakhaphuzela unovuthela abantu amaphili ofikele esiqongo samzuzela sebebhakuza ofuhla fika wema waphotha iy'khatha zenkungu sengathi inkosi yasefasimba sempathankungu amakhosi embumbule egqume ebhukweni obeyogubha umkhosi wabathwebula ubunyalinyali andawo kwamele imgidi ngebusiso umhambi kayizweni ikemani uchiliso ngenkosi yasemadungeni sibuya makhonzi ufika ilakanyana qhamuka ngesikhala saselindatonga okhalela umshengele ngoba echilisa umphako esewugoqelwe ubungamncedi wethonga. Manje uqhakanjiswe ubani kodlubule emlindweni mlando kagana ukuziphinda obengasokhabase ngokhahlela umayandini kaliphuthu tabo zasendulinde zezali nothigeli langa elibalelelayo ngolumasikode wabaphelela ngomphungo lwesivumelwano nyanga iphume yaphandle umamncwango wabakanongoma ongagxuma beyibambela banjengencwancwa umntu ngohlehlenyove engakadlela amagwala amaphephethi kuzikhona isidlo sompheki ezweni elibi selagcala unkulunkudleni oshiselwa kasifuba kasihlali nebhithi kungathi sinesilungulela uyakuthi uyachithwa njengolahle ofulathela umlindele edondolozela ngatoba Zima iyawubeka impatho kwabhekizizwe umcakulo wamazeqe inkosi yakwapungose cothoza bali nyawo ebhidini amakhosazana uphedula ofulathele wajijela umuntu izibusiso gcwawo into ebephezane lizelisa abagqumana amatha abegowozana baqobela amadlele ebheke enhlanga kasinoyalela inyathi ngenyawo abanye bekhomba ngeminwe ikhabadakala umayikisa uhlukunedela ubesebuhleni wayo umisembeka wangathongisa umbondo zogqiba amasondo ushashalozo edlule egqithaleni engasahambi kuchitheka ijobo umakhuza akhuza abakhuza ngengcela abangemuva abangaphambili bayithanda imosa bayiguqela impinca uhamba bayikhinga ujijeleka sokhabuzele evalisa ehluka abantu nyawa zinyathelisa linganisa ihambe emoyeni ifuze kabhombela bamile kuba masekela lezogoba ngomuso unothela kubona ngihlambe ehhovisi nobitamu ufatedela amadolo kwifudumezi inkundla usuku lwakhombisa amasesixhobo muhle icagokwana ifika ididelana umodlo ekedama usacolele nawo uhlanya unogaseli uyagugisa njengamaye okugisa intaba yomhlangano yangasihlahla sokuphephela izalukazi sinakaza mkhuba ebenegubo thingweni uzimele emncama ngesihadolo seqiniso empundu ephundula abantu bamkhohliseza ngomsa bacabanga ngeyithixwana Omkhuzi wabamandla ngokushalaza bengensizwa iqinele kuyothima emlanjeni. Uma uvone isihlungu bawugqabela iyatinyela lapha ezwentaba uliphisela udosi enkulukungu ngecele yasenzela ntokoza bemlandula bethunyazi ngentawa hikati nekhulane inzobe engakovi wophafu umqendi qagela ngokuyiqala inhlangakazi enkulunkulu madlaba enyukeni Yewungasihudulu uqamukavitshelwa inkinga eyibuke yayibona ezinkinga bona ngeke bakhungethe usobahle sethi sezamabandla segoli umkhwezwa usehlala emgibeni njengamacansi ube semgibeni ethuthukeni wasemgibeni elidetanga wasemgibeni egibisila wasemgibeni ephilile bakwaNazaretha uyindawo ethule nasamangweni Siba myalezo uzobuya nabefundisi bathe bebuya kwakufunguza umoya wamanga sidikadika mlenzi wenkunzi uyadliwa ehlula mntanti ziwubidoma zipho bongobe basegibisila obanye bayalethisa uxakisa amagxala abamadodeni intombi zethula ijuqu zihlale zezwela kosihlanga ndoda balokwethu besampotsha senkosi nawe sindela ungamali kuthule nje uzwile ungetshe mgcogcoma mhlawumbe osibayabaya asisuke kanjani esandleni sonyazi Muntu obesemtshebheni uyadela ngeudlu ibhejeke ngubo kwabheja umgwaqo wambomvu izinkebhunkebhu. Nkosemakhosi, Nkosemakhosi, Nkosezulu. Ayaphuma amakhosazana wesibili ayentanda.